Horlama genellikle 40 yaştan sonraki insanlarda görülen bir problemdir. 40 yaştan sonra hem vücut ağırlığı artmakta hem de vücutta genel olarak kollajen yapısında değişiklik ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla kollajen yapısı değiştikçe dokuların gerginliği azalmakta, dokular daha gevşek hale gelmekte, bu da daha sık horlamaya neden olmaktadır. 40 yaş üzerindeki insanların yaklaşık %25'inin dönem dönem horladığı, 60 yaş üzerindeki insanların ise neredeyse yarısının sıklıkla horladığı ispatlanmıştır ya da gösterilmiştir. Dolayısıyla horlamanın yaşla birlikte artan bir seyri vardır. Gene genel kabul edilen görüş erkeklerin daha sık horladığı yönündedir. Ancak yaşla birlikte kadın ve erkekler arasındaki horlama sıklığı birbirine yaklaşmakta ve belli bir yaştan sonra da eşitlenmektedir. Dolayısıyla yaş kadın ve erkek arasındaki farkı ortadan kaldırmaktadır.